shvngpè kaq svng pà mvrá dèni dìyà høq roq gv̄rshà we shóngnøt angkàng gvray kaq svng oqà wàí. Yalvbán nø ang wà nal 16 lvbán wa nal svng gùng bǿshà tuqvtshà. Dèni rø vdu we gvray mòngkà 1 tut Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 18 tut 1 ciq kèní 10 ciq, 2 tut Koloshi 1 tut 1 ciq kèní 10 ciq, 3 tut Luka dvbùshà mòngkà 10 tut 38 ciq kèní 42 ciq høq tashàì nø pvlacè dang nònggùn lushìlv́m wàí. Dèni nònggùn zíkélv́m mòngkà nø zaqlè vtoshì yv́ng kèní èshøt ègv̀n loqpǿng we dang shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq vzúyaq vsvng gvbà tiq gǿgǿ wamà mvrìng rvgaq tuq ráì kvt v́mlv́m aqlv́m dvgǿ a nø gvzà dvbù sórí pà mvrá wa vtoìe. Wedøni tiqdvchá 2018 nø Myanmar móngdàn taq Katolik shvngø̀mré mvloq nìgø shvrabín koqkv́m pè tuq ráì kvt shvngø̀mré vsvng rìí gvzá dvbù sórí pà mvrá wacè vto lún bǿshà. Dèni mòngkà taqkèní shvdúme shvngø̀mréí vtolv́m nø dvgá vsvng mìí kàngpè Yesu nø nøngmaqò ngàng døng we zaqlè gvbá í dang svng shvdúme. Nøngmaq rvcv́ng cèrì chø̀m døngku vrv̀m dvpvt zaqlè gvbà gǿ íe. Nøngmaq gǿ vrv̀m dvpvt zaqlè gvbà gǿ íe. Mòngkà 1 tut Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 18 tut 1 ciq kèní 10 ciq taq Abrahamí zaqlè vshø̀m gǿ svng vtoò we dang svng yà ngì. Vyv́ng nv̀mgáng rvtø̀ taq Abraham nø shìyvt bv́ngkà chøt yv́ngø rung we svng yv́ng lúnshìe. Vsvng vshø̀m gǿ ang yv́ng di ráì we yv́ng bǿà dvgvp vbā tø̀m svng kǿngkøpshì taq sórí ngà vkàngpèá nà mv́rdv̀ng taq ngàí jejú lúnò we í kèní nø nà vshuq pè ngà yv́ng kèní mènaleni wvng røtshø̀nge. Tì svmaqcè lvngvtnøng namaq hí zv́rshì dv̀ng shǿngtø̀ng lv̀mpv̄ngø ènarshì ránøng wa nø røtshìe. Tiqdvshàí Sara yv́ng svng vjèrá mì nø bobo zong tvnøt vshø̀m dvwv̄m dègøò nø nà kønò dá ngí zidòng èyelò. Wekvt angí nong dvchøt ní nà nong tì nvng angí dvgø̀ bǿà we nungwàcè sha gø lv́ngvtnà nø angmaq svng shvv́m shvaqòe. Abraham yv́ng didaq we vsvng vrv̀m kaq akvt dø vtoò we dang svng yv́ng lúnshìe. We ang yv́ng dì ráì we vsvng vshø̀m gǿ nø muqlàng dvzv́r vní gǿ svng shvlatnà we vkàngpè gvray ni í we svng Abrahamí shá bøà. Abrahamí gvzá nøt lùm sórí gvray nvng muqlàng dvzv́r vní gǿ svng vtoò rvt té vtv̄ng we jejú gø̀mpaq lúnòe. Gvrayí dvkv́mò we nø èyv̀ngò nvpnǿng yarvtø̀ vhø̄m rá kvt nvchø̀mè Sara nø angcè tiq pè vdá daqe a lòe. Vrá nø mòngkà 2 tut Koloshi 1 tut 24 ciq kèní 28 ciq taq dvzv́r Poloí Koloshi shvngø̀mré vsvng rì kaq shvngøt dvtúò we nø akvt mv̀ng nø namaq dvpvt ngà dvsha ngv́mà rà nø ngà dvbùnge. Kristu ang góng í we shvngø̀mré dvpvt ang dvshá mvhøtrì mvgø̀ mvgøm lòng nø ngà shagóng taqni dvgøm bǿà we íe wae. Ngà dvpvt dvshá mvhøt lòng nø pà gø mìí tūng taq rūng we nø chø̀m taq vl døni lv́nshø̀nge. Wedø ínìgø gvray mòngkà dvshv̄nglv́m shvrà vrv̀m taq dí mvlúnò rvt té dvshà mvhøt dvkiq vrè we vhǿm ngòe wae. Shvngø̀mré rvcv́ng cèrì tiqmaq svng mvgvm we shvngøtshú shvrarìí shvngøtnò rvt vdè kv́mnøt svng làngò rì vl rvt nøt dvshà mvhøtlv́m vhǿm ngòe wa kà íe. Kàngpè Yesu nø nøngmaq shvnvng gùl høm taq dàlv́m mvshv́r pvrá nvng tiqdø v̄le. Poloí ngàní lvngàí gø ang dang dvshvngshò nø vsvng gǿ vrv̀m svng dvshvt shvzitshò sórí zøtnøt shvngbe zø̀mshò nø vsvng gǿ vrv̀m svng shvngøtshòe. Yadø wàshò lòng nø vsvng gǿ vrv̀m svng Kristu vdòng taq kø̀mgøm høq té tǿng dvzv́r nø gvray mv́rdv̀ngø dvtuq lúnshò rvt gvzá dvbùshìe wae. Mòngkà 3 tut Luka dvbùshàng mòngkà 10 tut 38 ciq kèní 42 ciq taq Marta nvng Marií Yesu svng ang chø̀m taq vtoò we dang svng yv́ng lúnshìe. Yerusalem shvnvng Betani mvrìng taq vl we Marta nvng Mari níí nø kàngpè Yesu svng angwà dvzøm vtoò we chø̀m tiqrvp gø íe. Kàngpè Yesu nvng coqcv́n 12 gǿ dvpvt vmlv́m aqlv́m dvgǿ aò we dang nø yòr we nø mví. Mataí dvzøm bv̀nlì wàò we dang nø gvzá shvla jòò we bv̀nlì íe. Inìgø Mari nø vkàngpè shí yv́ngø rung nø ang mòngkà tāshìe. Iwe Mata nø dvzøm bv̀nlì loq nø nøt shuk lúngì kvt Yesu yv́ng dì nø ngà svng dvbànglv́m èv̄l lv̄ngà a lòe. Vkàngpèí vtv̀ngò nø Matae, Matae, nà nø bv̀nlì mème luq rvt góng dègeshì nø shv̀mná mègø̄le. Iwe zǿmdv̀ng lòng nø tiqpv̀n wa v̄le. Mari nø welòng rvcv̄ngshì bǿì. Welòng nø ang yv́ng kèní lúwālá mví a lòe. Akvt dø kàngpè Yesuí Matae, Matae shø̀n we nø Mata svng ngv́nò we mví. Ang dvzøm bv̀nlì wàò nø vtoshì rvt, dvzàshì rvt, shvmv́n dvgǿngā kà mv̀ng lè íe wa lòng svng dvshvtne. Gvray nø nøngmaq yv́ng svng dì ráì, tuq ráì we nø vhúng mví, kàngpèò mvrézā we gø̀mpà nø nøngmaqí dvzømshì we mvdv̀mø té loq pǿng we svng shá dvzv́re. Kàngpè nø nøngmaq chø̀m dvpvt rvtø̀ vrv̀m zaqlè gvbá íe. Tiqrvp vsvng døni cun dvzv́r we íe. Gvray nø rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m dvpvt zaqlè mvdø̀ng í we svng shvdúme. Wedø í rvt nøngmaq dvbù nø vtoshàì. Abraham dø tuq ra we zaqlè mvnv́mrì kaq vtoò nø angcè tiq gǿ zíò we shvmán jejú lúnò dø nøngmaq gø dvzøm bv̀nlì vrv́m taq dvzømshàì. Gvray kà svng talv́m wàì. Vrá nø yvk we tvrà vrv̀m taqkèní nøngmaq kv́mnøt tvrà dang svng té tǿng ngv̀ng døng dvzv́rlv́m wàì. Vkàngpè Yesu nvng té vzø̀m lúnlv́m dvzaqshìlv́m wàì. Kàngpè Yesu svng rvtø̀ zíì dvzøm bv̀nlì vrv̀m taq dvzaqshàì. Wedvngí dvciq lvpat màmvng we gø̀nshaq jejú svng lúnlv́m dvpvt vjú røtshàì nø rvtø̀ zílv́m wàí wvng dvshvt kàyv́ng nà lòe. Shvngbe kaq svng oqà.